İkinci sırayı almak üzere şu anda saldırıyor. Red Bull. Otomobil şampiyonada geride olmak, altta olmak güzel demişti Verstappen buraya gelirken. Yarışta da bu sene gördüğü mücadelelerde galibiyete ulaştı. Bodo, molo i disi baen disi ginjang i. Ai au pe wala molo hubereng do nuaeng amang kan. Ai molo dung sai ulaon tu, ndang adong na sai tor boi sipatupaonna. Pasti mangalap gogo dope. Nga tarpinarrohahon na binereng desa na baru. Taon i. Mangalap gogo do da. Ndang sai piga na gogo i. On ma mauliate dope songon na didok ni angka dongan i, bahkan di sana nang boi pe songon denggan di bahkan da manang na tutu tabaen. Selesai. Jadi muse kan masalah on songon na didok ni angka sieri. Mungkin adong dope perkembangan i, molo harus sarian anu, contoh bahasa gitu ya, ada yang pilih mana tuh, bahasa gitu, contoh neka kamar mandi gitu. Molo tung harus sarian, muse dope bu. Alai mungkin ba, asing ma di, olah ni ma tu tahatai. Olah ni siap bilang muse perkembangan dari sini. Personal do waktu molo memang boi tontu taula tahun 2023, personal ma tu ngajak ko kita. Sataon. Ima. Weh. Ima rupani. Jadi, nalaru ani. Ani gabe magbuakal, ani gabe magbuakal, pihak pihak cepat. Kipas ya, pasang kipas. Masalah waktu. Masalah waktu. Adong di sana, aman. Kipas. Ini ada berdua, Om, saya rupani semua patungan yang pernah kita. Hah? Tapi molo adong ma merek partingkian sonari au. Apa? Kopi. Hita na di huta ndang boi be hita huberso. Taringot tu angka ulaon on na naeng tu sipatu-patu ari naeng ro. Manang songon dia pe na tarpatupa i ingkon baenonta. Molo songon pandapotu. Molo nga ho nga na tarbasa au na kian anu tu baen tu pangarantonta. Ingkon pasti berbuat do hita. Kan terbalik itu, enggak? Enggak, ya? Oh, ya. Agak geser ke kanan. Lagi, apakah? Ya, ya. Jadi, tarsongon na patorang ma tu naeng pandohan ni Pak Sarrai kan, tarsongon di. Jadi, pajurtuhan ma angka tarian. Kopinya. Apa rupani setuju do disi, ndang na pola gabe, dokter budak, gabe so. Alai kan molo waktu do naeng na songon na tau, do naeng takobar-kobar ni kuma do. Jadi dua bolas, 2000 nai tadi. Jadi denggan ma angka pasti na, Ketujuan, ketujuan. Anu, jadi katarian. Urusan apa nuaeng na so pe misalna. Habis panen on, tabaen habis panen na naeng na sombi. Orang do denggan. Ini sedih. Ini 5 juta. 7 juta. Hah? Red Bull ilk sırada Perez ve Verstappen'de. 6 saniye var iki takım arkadaşına. Farklı olarak Perez buraya kadar getirdi yarışı. Buradaki planımız son bölümde lastik kavaklısı sahip olmak. 5 saniye. Perez'de fark var. 8.4 Perez. Tamam. Aslında Bottas'ın arası 9 saniye. Sainz beşinci, 2 saniye kadar geride ve Perez bir de çağırıyor. Red Bull. Oradan bunu takıyor. Meksikalı sürücü. Yarışı kontrolü Red Bull'un elinde şu anda. Perez çıkışta da Russell'ın önünde. Seyirciler. Verstappen lastikleri ne kadar devam edecek? Kaldı. Sainz yarışın başında dışarıya kaçtı ve şu anda beşinci. Yang buka suara ini. Nah, dia berita. Hah? Dia, dia. Isi, dan seluruh cokro. Jadi. Jadi, ne kadar istek alacak? Yarım saniye. Iya, betul. Nanti sudah. Oh, nggak mau deh. Baru gigi mulu. Ini gua sama itu. Rumah kami ya. Jadi bagi na di holan nangkiningan. Jadi kan me bolu bolu gotong royong ma hita. Adat. Ndang pola sian ulaonta be, ulos tu puli kapal kata i. Sai ma disi. I do memang nga ta informasi on i. Jala tu pangarap pe nga ta tahu. Tong do ia tanah jala na taruh jan do paling ta kai. Baik ko matitung ko makatai do hamen non. Pangarap tu taringot tu hita di dalam megan itu kan. Artina ko mati boto-boto do sidi. Tang songoni do naik di dunia. Iya. Masalah waktu, situasi ma. Lebih baik hari ini. Oke. Alai adong bawa iba. Naeng dia ani naeng sahali de. Ai marumpu do sahali de, cuma dak sahali de. Masuk dak pola umpu sahali de, cuma dak sahali de. Ima de masuk tu. Ima tu satu gelar kuno. Gelar kuno. Jadi ima tong ala on ma naeng jadi ginjang na rungkun, berarti ala hita do naeng marcetak hami. Warga na batu misalnya. Ada mati. Oh, iya. Kan kami paksa atau kuli. Jadi. Jadi hira ima da angka dia be hira cara ma kabar ni na hombar dia ula nanggo hombar tu kabar dia tu kedua pun biar lah kan. Dalam ma mesti kan kita orang. Terus ma, ya, ma. Songon on ngai kan sebenarna, itu menjadi, songon dia, apa namanya, dia mau betul betul naon. Enak itu 200. Jadi, udah, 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 ini. Bang Gunai, bahasa Inggris, ada sebuah iri tunggu ini. Baik, nama penting, ada sebuah iri tunggu ini. Nah, ekonomi. Bapak Ben, ayah apa naruh penting manangnya, nah, satu, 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 biaya. Ai, ben, kamu mau tutup ini putih. Iro ada tutup ini. Jadi, tujuan ini, iko bae do keseimbangan antara bangunan berisiko, nggak ada, nah, kan itu maksud. Unang antong ada nama sibaga, unang nama sibaga, ada nama sedikit-sedikit. Kan itu, kan itu, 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 apa? Tarima, lae, bapak, itu, itu, yang gabe, ibe, parahana, pak, ina, bapak, bapak, yang ngadi. Tapi, itu, itu, belum, nah, ina, ngapa, itu, itu, pak, aku, ngadi. Adong bentuk sadari. Sadari, sadari, sadari. Satu maksudnya sampai sadari, ya. Adong tu kita minggu hari, minggu hari, nah. Dua hari, dua hari. Sadari mah, sadari, sadari. Kalau muncul di kondang, sadari kita baik, bagus. Kalau muncul, Masa. Oke, masuk tukang bolos tadi, botari, mana, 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 di bang, matanya hari, kan. Bapak mau ben dulu kita cabut, cia, cia, sadari. Sadari, itu sadari, susah, Mas Tommy. Boleh, mau ngarang-ngarang. Dia boleh dari kiri, mana itu sebenarnya. Tapi nak dua hari lagi. Ada pikir dari, kira pikir dari memang pikir dia apa, Bang? Ada di nol memang tu. Ayo, rumah kamu dah semua, ya, yang tipe dua ketua, nggak foto ini, nah, mau rumah ini. Saya nggak bosan, ya. Tak semua ini yang kedua di mana? Protokol tabang ya. Lengkap ya. Ate, baru tu tulang na, tulang ni sahada de, tulang sahada de, manuai. Apa tu? Tanganmu kotor. Berarti belum ada lagi. Yang baru, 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 ini, baru, ini, baru, perkembangan non video, beda. Dari si mana sama, dia si mana, baru. Tarbege do, Pak Put. Rekam ma. Pak Putri ini. Ba i do sebenarna, memang supaya dua itu memang i sasintongna kan. Nah, memang nanti itu kan sudah anu lubuk nuaeng. Nah, i do. Memang bulu supaya dua kan pasti ada, kan, lah. Itu. Pada puli na bastongan ko. Tapi Jadi keputusanna, nah, ima de, batak ma hita, artina. Songon na gurang-gurang ni halak i, ima jadul biar. Adong memang. Ai, songon, mas, songon apa, iya. Kan, au ma dulu. Iya, gitu, gitu. Asal na. Songon na masih ulala. Nga ma sise ua lapat taradang na di artina. Molo gabe songon on pe darat kita rupani pin mangguguh bani sus paling gabe tabaen bani di amat sinumut di jurang. Peketang na mangorui bubur, yang mangejut bala. Iya. Mas, sabai juga, iya, na berket, suruh paling jangan menang sudit. Memang. Besi, anak-anak ya, kayak gitu, sabai kita berperan itu tuh. Ima de. Artinya kan, tahap pertama, satu fisik itu nggak selesai. Molo naeng berlanjut sekian waktu tahap kedua, artinya segi perlengkapan di, nah, sesuai sebagai pengarahan, konflik, songon on, harus songon on, ini kan belakangan namanya. Nah, sonari, na naeng situ lupa sejarah si kejar okta. Kayak itu, itu kan, Mak. Kan, nggak apa-apa, cari-cari, nggak apa-apa. Itu kan. Jadi, kan, kita di kepanitiaan, udah lah, molo tu piano annon, gabe tu daun nama, enton di na naeng udah, tapi tu kota kepanitiaan, khusus di pada daun nama. Jadi, Weh, tarlumobi songon on pe angka i, waktu. Taberkati jo ia, oh, dunia. Wah, ya, aku lagi, aku lagi, aku lagi, aku lagi. Adong manang songon dia pe guru. Ada yang kurang. Ada yang kurang. Molo di segi fisik pembangunan, baru main tanah, korupsi. Iya. Ala mula, gabe tu mula una mato. Jelas dah, terlibat mana maksudnya. Ya, maksudku, ai, rumah, kira dari kira, kemarin. Mula, mati, ini kecil, lagi ada mati, ngos-ngos di ruang kebetulan, asik, di ruang kebetulan. Kan apalagi, benar, pangga sarak. Tebu di rumah, mani, mani, kio, barat, ujar, mar, partisipasi, lagi. Au, dah, baru, rumah. Nah, mati. Ayo, itu, itu, mulai, mulai. Mulai, mulai. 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 Jadi, orang tu paling nama saya ini ada bahas. Kalau nak saya bayar, kalau masuk itu juga dong, kan? Ya, ya, memang ini, dona sekolah, kalau kan kami heran, contoh macam lain. Sebenarnya aku baru buat itu cuma yang maklum itu dari bapak di sian tiga kan. Itu dia kosong nih. Dia segala macam. Oh, kurang ada nih. Jadi gabe hera, terlalu baru opson-opson lah. Jadi, wah, dia dongan ma jo i, na lebih paham, na lebih mengerti, na bahkan na boi kerja keras, na rap rumah tu. Ai memang aha tu, anggo ndang rela di mana kari itu, ndang anu lapatan, anggo ndang boi di ngurban ini strategi jiwa. Memang ndang marlapatan, jadi itu tidak, iya, isi ma jo hita na rap. Kumparan ni kita na boi. Kalau fokus ma jo hita tu. Nah, naik sudah banyak tahun. Masuk sehari-hari. Kalau secara hal, secara pornografinya, lumayan. Wah, lu punya pikir. Kalau kan sudah begitu, lu saya kurang tahu. Tidak, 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 sudah begitu posisi. Baru terjadi itu, begitu kan, kan, itu sudah terjadi. Iya, maksud. Ini kan harus dilakukan ini. Kan na pola masalah di sana, anak kampung kan. Monster itu, ya. Baru naeng ma baru kusau, kan. Bah, itu kan paling acara makin ada, buat ini, tadi itu maksud. Itu, nah. Songon on, molo na tu, pasti bisa semua. Kata berfungsi bagaimana, dari mana, dia, tidak lebih kita naik. Sonang dorong penuh, dia tunggu, dia mengerti tiap tahun. Babu ini berkamu, berkamu. Mulai mana dah pola gaji, pola berpunguah, di sunat, hadiah, di mana. Pola kata ipe denggan, Pak. Kata laku rumah ini. Nah, obat sumpah, ya, anak, terima. Iya, betul. Maksud kan, molo gabe songon i, lain, sinangkot punya gabe, kita kompar itu tujuh. Molo takompar nuaeng kan, baberat kan songon na maha dia sediman. Itu maksud. Molo gabe didok i ma. Banggo tu sebenarna. Ayo, lu dia sempat tadi, lu tebuk tadi. Kau mata betul, masih empat, empat lu tebuk. Jadi, maksud, songon na bapak itu di hari kan. Jadi, jadi, dua korban yang baru kita tuh, dari Pina, buat dia tuh, itu motor tuh, bawa motor tuh, permangan. Iya, Bang. Jadi, boti be. Ulala molo gabe i pe paling, ngen na di, na di bawah dia. Jadi, bilang katanya. Ayo, udah kena timba ceran, kata ku tolak na kiningan i. Jadi, artinya di tengah itu, udah minta kami, apa orang udah tidak, tidak kok kita kami. Ayo, itu kurang salah. Lalu, tidak, mana tidak oke, tapi tidak untuk itu, ini, sampai kamu langsung dulu bayar. Nah, sono memang tuh, ya, mulai. Ai, nangkiningan na baru paling molo anggota ni hepeng i. Ai na budi buat dari rumah aja, na sama sama mak kira ni. Ai tontu tingki na ma hita ulang. Tingki ma pasangan. Eh? Jadi maksudnya ada, Jadi laporan itu, Jadi, anu, aku mau minum. Buat ya. Oke. Anu, mama, dulu, dulu, dulu manggokhon ma, itu tono sa, manggokhon na tidak. Ai pe, alai rupani. Siapa harus jadi? Ai, itu mana, ai? Ini yang hadirin nami, ini kita baru mau apa? Masa tuh yang naon mau kecuali kan tak kira kan, tak kira sendiri. Pokoknya naon mendukung. Molo dia virus kita ini, Bu, ini solo, Pak. Kan ada masing ni. Margoar masuk lo mana kita, Bi. Ai ndang hea udah di buru tegar ke sangkal. Molo ngarus tai muak ka buru bere. Oke. Oh, lo tong ori ngari pe idu. Ale lo, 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 Jadi, wah. Ndang songon i be nuaeng. Berarti ndang hompas tu jurusan do sangkap ni rohana. Hompas tu gokhon. Taida ma annon. Dibaen do butuh nomor i. Ndang gabe hita maraha di borunta. Oke, ate waktu tadi. Ate waktu tadi. Abu, ate. Ate, iya, iya, molo ro ma tu gokhon na i. Jadi mauliate ma di perpunguan tadi, perpunguan. Perpunguan lima. Lima. Dia punya. Tuhan, pikiran hari on, maka Tuhan sudah uta, yang dia ma, kita Tuhan, tapi mau di kita dia, pasal, kami mangarap di Tuhan asa pancarian yang dia tulis asa sendiri hari-hari lain. Jadi kami di rumah na tonggi. Ai do masuk kita. Molo ro ma gokhon na rap do ma ita hata i. Iya. Iya. Ndang sae do pangkata i, horas angkang, Kalimantan. Horas. Horas angkang. Horas apra, Kalimantan Barat. Dame na sumurut. Pinasahat ma tu do, mangkatai. Nunga, nunga. Masae be. Lam ma langsung jo, Pak. Pak Apuli mangkatai tu son. Olo, olo, nga denggan i. Di dia do naeng on inganan na si jo. Udah Simamora. Jauh, jauh parsaktian i ma. Oh, i do. Markas besar Mabes, Mabes. Tapi gimana jo hatana annon ndang i. Bapak ni si Apul do naeng. I do. Sekdes. Masae be, apa? Boi jo baen muse tong jo laporan. Tu Zoom. Dok ma, saur ma. Dok ma. Ulaon i kan tahompas pangkataion nangkin tarencanahon songon paham i do, molo boi do 2023 Desember. Tapaket ma ulaon i. Pas masuk saksi-saksi do 20 na manang rencana. Jadi molo hami sahuta, tetap do nuaeng songon na marpartisipasi annon. Na tarbaen hami. Lapatanna, dua hali nai panen. Manang sadia ma annon pangkataion nami na boi tarbaen hami selama dua hali nai panen. Baenon nami do partisipasi nami na boi tarpapungu hami. Laho mambaen ulaon i satudu. Jadi molo taringot tu hami sahadada tu, nangkin tu sahadada tu ma. Ndang marompu ate. Ndang marompu ninna, memang i do ninna. Tulisan na berupa memang i do ninna. Itu toru? Toru, molo i do, pasti tartong, molo memang marompu do di toru ninna ma, ni pangkataion i nangkin marompu do di toru. Oh, i do ate. Marompu di toru. I ma nangkin keputusan. Jadi sahadada tu ndang marompu. Alai mulai Ompu Martumbur, marompu ma. Olo, marompu, marompu ma. Oke. Tu tulang nangkin nga sahat. Tu tulang, molo tulang nangkin i kan, hera cenderung tusi do nangkin tu tulang, tak pola. Dolok ta tulang. Ya, cukup ma hulahula Hutagalung. Ima, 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 berarti tu. Ima, pola tulang na rupani nga ada na buat tu kayak keberpungan i, Bang. I do, jala madohu muse. Tinggal nok balik ngono mangadu di kang kita turungan langit manimbut le, manimbut le. Bahasa itu, tengok. Na boi hadir manang na piga-piga hari na piga dongan no. Olo, olo. Baru. Ara pe nangkin muse tahe, ara pe hata nangkin muse poinna. Tama anggo masalah adat, dua ci sudah perkembangan, masalah na hata i do kan, anggo masalah adat, jalan tu bago ma perpunguan. Olo. Jadi pola perpunguan umum be, yakin na mangantusi adat manon. Olo. Artina ni ahu atur on, tatur on panitia manon na di huta i, ke bagian adat on manon marahau. Mangkatai on tarsongon i na manon ni. Nangkin adong do bege songon na mangido aha panitia nangkin baru. Ya, nang ahu i mangido isi nang dulu jadi hurasa i kan di masa na ningku do habirang i loas. Ai maksudmu nian asa tong do, susunan ni panitia i berubah. Ketua songon i. Maksudku songon on boi do na berubah ya kan tak tolak bisa hitung le bagi mati-mati tu harus di dunia kita. Ai na hudokkon asa adong do tong donganmuna ketua gabe so marfungsi kan i do nai. Ai do, ai i ma sude kan gabe, i ma sude tung iba mangungsi sude ulaon i kan i do nai. Baboa be nunga kan gabe aha be sian inna. Nah, ndang boi be gabe aha dalan on, ulaon gabe kan dalan on i suhat. Perjokon ma, perjokon ma sampe selesai di gabe, gabe ninna i do. Nah, jadi tarjalo ho do dang i. Memang ndang secara aha na bang, tarjalo aset tung na biar lai tarsunti ma di. Cuma binang sing tung na biar huluk di. Anggo secara loja na hurasa mangkiri kan. Kayak bu hurasa ni kuma jo acara kami na pun acara loja di nak kita berpartisipasi ke tung kilau tung dorun neni kuna kini. Alai. Alai nang. Alai. Nang adong na mangaloas nang i jadi kuntus. Ate ma, alu jo mang ya. Ai. Ndang, ndang mago mangulahon na denggan. Ai, binoto do be, ndang mago ninna alai. Tapi gimana kata bukan di na roha tadi. Memang ya, seganjang mau tambah kepas-pas. Jadi na padua, opa, hai, tong di Jepang kita kuat hai hai. Parbuat apa lagi, Bro? Itu. Terus yang behe. Tarsongon na rai, na paborhat tu tukang hita kan manuk dibaen. 500.000 di sini ya, ni. Itu. Oh, di sana kata itu. Bikin kesimpulan. Itu kota na kembali, lima jo hepeng jo. Anggo ari Sabtu denggan ma hata sasepil gotong royong jo hita itu. Oh. Asa artina tukang rupani denggan ma hata songon tong ni honi ma nuaeng i. Manugut ni ari Sabtu ba gotong royong ma di, ba i do maksudna nuaeng i. Pamulion ma tukang ari Sabtu. Hape na nokon ba. Baru ke tengah lain na nokon lubi ma jo hepeng ninna. Ate boha di hita, kadongan. Asa tatanggapi, ima nangkiningan songon keputusan ni sahuta, nga laos tabege. Oh, dia Pak moderator i. Lagi mandadu, Bro. Memang na sidohonon ni ampara Kalimantan. Bisa di son imana. Mik na bah, mik. Ndang buka dope mik na bah, Pu Aurel. Abe. Oke. Ndang kebetulan nangkin angkang, ndang dohot au, sian nangkin i pe kebetulan boi au masuk bah. Ndang huihuthon dope keputusan nasida, tarboha do, jadi ndang boi hubaen komentar manang saran dope. Baen ma jo keputusanna, aha do keputusan ni rapot i di huta. Bege ho do, Pak Apul? Pak Apul? Oh. Bege ho do sungkun-sungkun ni apar-apar Kalimantan, par Pontianak. Alusi jo, Pak. Halo. Wih, alusi ma. Maksudna, ai nangkin pas mangkatai hami. Oke, putusan ba songon on ma i nangkin kan. Molo pangkataionta na borngin on, hita sude pomparan ni ompunta na di huta. Sapaket do ulaon i. Artina hata sapaket on, lebih cepat lebih baik. Tujuanna rupani, adong do kan molo boi pe unjonok tingkina, mansai na denggan. Alai molo tung pe ndang boi, songon marpainte sungkun nai, na denggan tong. Ai ndang sai sude songon pangkataion nangkin nai tor adong sungkun. Marhite pambahenan manggogo. Jadi nga satolopna di huta sapaket do ulaon i. Molo boi songon na di aha on i, molo boi do Desember taon i 2020 na denggan. Alai tung tamba pe saotik nai angka tingki sian i. Ba na denggan do tong. Ai ndang adong tor boi tor denggan mangulahon ulaon songon on. Tor sikap-sikap. Disi sai aha rupani, sai ulaon, ndang boi tong. Na baru pe songon i do. Sai dipatupa ompunta na baru na hana, mangalap gogo do tong. Mangalap tahi, mangalap dia sude. Jadi ima nangkin songon keputusan di hita di pangkataionta. Nga sude hita nangkin pomparan ni ompunta satolop disi, jala memang ima na pas nga ninna. Partal pe nangkin ro do? Ro, ro. Oh, ro do, ro. Berarti nga hibul be hata sakuta ni mu, Mak. Nga hibul be. Jadi sapaket ma i mu, sapaket. Sapaket. Jadi ba molo masalah anggaran pe duan, ba molo porlu anggaran songon dia ma seminim-minimna ba tabaen. Kan i do na. Ai i nama. Seminim-minimna tabaen anggaran memang agak bagak di kan, hudokkon na sai anggaran i. Na menyesuaikan keadaan fisik do au tu ulaon. Olo. Jadi molo memang i nama nuaeng pada situngna. Asal ma tulus na tatangkapi on rupani. Ba boi do pe iri di da. Hana so boi iri do. Boi do pe sonari pakai lengotit nai ninmu. Di holting. Boi do minum tau tu boi pe iri da. Ima tar bicara di son ibana ba tatanggapi ma. Ompu Aurel ma jo. Ompu Aurel ma jo. Oh, ala angkang ma jo tu, sa-Kalimantan ate. Jadi, horas ma di hita palaluhutna, horas ma tong na di Sigotong. Horas. Horas. Horas, abang, horas. Jadi, molo keputusan na di huta nga dos tahina songon i, ai anggo hita tarlobi ma songon iba pribadi, dia na tupa di huta paradaton i dohot keputusan i menurut nasida, ba na uli ma i. Holan i do sipangidoan. Unang gabe berobah-obah. Molo naung diputushon, ba, i ma sipareakan. Jala unang be adong keputusan alternatif. Molo tapungka dope adong keputusan alternatif jala dibuka opsi, anggo hita mulak-mulak tu bona ma, mulak tata ma na di tutungan. Jala tata ma muse na nilompa. Jadi molo dung do i keputusan sian huta, ingot ma di keputusan i. Unang be berobah, jala sada ma hata. Hata do siingoton, tangan sitiopon. Molo so boi be nitiop hata, berarti ndang sidohonon be mangkatai. Jadi ingkon tiopon ma hata na di huta i, jala ingot ma nasida di hata nasida, asa sari tu ari na naeng ro. I ma saran sian au. Mauliate. Ba, pinolo ma tu moderator jo. Sa. Oh. Ai dipasahat angkang nangkiningan, nga hira disi polana hurasa. Na didokkon ni angka par Kalimantan, ompung ni si Aurel. Holan on do tu parhuta, saotik tambahan, dibege bapak ni si Apul do nuaeng di huta on. Olo, hubege, hubege, Lumban Simamora dope nuaeng, Bang, olo. Angka siulahononta, ingkon berengonta do kemampuanta. Alana molo tadanggurhon ndang mampu hita, ai ingkon berengononta do tong tu kemampuanta, tu keunganta. Jadi hubege hami nangkiningan tabaen saminimum mungkin. Alai ndang boi hita karejo mangulahon siulaon molo so adong sibaenon, nga pasti. I do i polana. Ndang mungkin holan hita mandok hata alai ndang adong sipatupaonta. Jadi ingkon songon i do tong ranapanmuna tu bendaharanta manang sekretaris, kemampuanta. Asa adong hira-hira sadia alternatif dana na niporluhon, asa mendekati tu kemampuan ni kasta. Holan i do mungkin. Molo sude angka na i huta, songon na didokkon ni angka par-Kalimantan nangkiningan, setuju do hami pangaranto. Alana songon bolahan amak di huta do sude. Boha pe hudokkon hami di pangarantoan, angka na mangalean semangat do na di huta. I do pasti di. Mangalean semangat asa anggiat tiur-tiur ulaonta on jala tupa denggan sude. Holan i do sian hami pangaranto, na boi mangalean semangat tu angka natuatuanta na di huta. Songon i ma sian iba saotik. Ba, tu ketua ma jo. Aha do hira-hira selanjutna? Nga tabege nangkiningan sian angka natuatuanta sian huta. Jadi i ma, mauliate ma. Holan lang boi Pak Apul mundur ate. Olo, nga boi, Pak. Ndang dope tong. Paima jo. Songon na, Oh. Jadi mana ma tong. Taringot tu na paulakon tukang, tatanggapi ma jo saotik. Hari Sabtu, oke. Hari Sabtu nang baenonmuna. Hari Sabtu pamuli tukang do hita na di huta. Jadi tarsongon dia maksudmu, tarbaenon ma songon na paborhathon i. Tukang bahen na mandok, tung holan hata i pe dijalankon na hombar, tanpa so parmanganon pe, ba. Ndang pola inna tukang sa na lai hubege na hata ni tutu i dau. Tung boi holan putusan pe hita annon na boi mangkadiri, patupaonta do sekedar parmanganon, mandok hata na uli tu tukang sa inna do. Artina keputusan ba i ma, i do na didok nangkin. Anggo di kas na di bona ni pasogit on tu saton anggo masalah hepeng, ndang tung adong ningku. Alai gabe didok ma i, usahahon ma jo, boi taulahon sampe na marpaning songon tu ahu panitia. Anggo ahu dok i ba boi ma i ningku rupani. Alai haru i pe baru huruf do hita nuaeng. Tu hamu tarlumobi angka pomparan na di pangarantoan i songon dia ma nuaeng. Mambaen na sasaut ndang i pamulionta tukang sa i do. Olo. Alai molo so aha pe nuaeng hamu nuaeng, ndang adong be rupani ndang na sipotpotta disi anggo hami na di huta. Alai uda di huta do tetap. Anggo hami do bau pononta di atas tu i. Ba, kira pe mambaen denggan ni ma rupani. Ba i ma keputusan nangkin ulaon na marsatu ahu pana gotong royong on annon tu ahu. Petta demi putta ma tu tugu ni putta annon padenggan-denggan tu nangkin na hurang i. Oh, harus hamu gotong royong muse ate. Karena anggo pamulihon tukang annon balik dengan pautuk jadi ma. Bapak ni si Apul. Oh, Bapak si Apul. Olo, olo, olo. Jadi songon on. Molo pamuli tukang on, adong sijamaonna muse, haduan paborhaton dope tukang muse. Olo. On do sungkun-sungkun antong. Olo. Molo mamasang goar annon muse, paborhaton dope tukang muse. Sebenarna ndang dia, Bang. On ma putushon hamu jo. Maksudhu songon on. Songon on maksudhu, ya. Adong dope sijamaonta habis on. Molo adong pe sesuai perkembangan ni inganan manang na tugu i, ba boi saja do mungkin adong, alai hombar na tahatahon tu tukangta na tapaborhat, ba memang on do. Oke. Berarti bangunan pokok on ma panimpuli ni hatukangon nasida. Olo, olo. Jadi alai anggo, santabi jo, alai anggo pa mangalangkon goarna i kan ingkon dohot dope, ndang? I do, dohot dope, alai rupani, nga masih tujuan hita disi. Nang pe nang tapamuli, imana dope tetap anggo mangalangkahon. Olo, iya, i do tong. Oke. Jadi kira songon on ma saotik, Bapak Apul. Ai tungkang on songon na didokkon ni angka parkalimantan. Elek ma hamu tu tungkangta, angka martuanta, angkangta. Molo pe adong angka sipatupaon tu tubu ni ompunta i, ndang na paulakhon, ndang na so jamaonna molo hurang lobi. Elek ma hamu mandokkon tu tungkangta asa sangap nasida, holan hata do pasahathon tu nasida, nang pe ari Sabtu dipaulak, alai lapik hamu ma tu tungkangta mandok mauliate, hami khususna pangaranto, santabi di angka parkalimantan pasahathon mansai mauliate na godang tu tungkangta. Dohot ketua i so pasahathon naung tupa dipadenggan tubu ni ompunta i. Alai lapik ma di hata di angka natuatuanta di huta ari Sabtu, molo pe adong manang na hurang singkop, ba na rade dope tungkangta laho pasingkophon. Kira songon i ma ate, santabi angka parkalimantan dohot ketua ate. Olo, olo. Jadi pas dia, Bang, tarsongon i do nangkin pangkataionta. Nga ro par-Jakarta ni ala situanta. Horas. Horas dia, Bang i. Na hudok, anggo hita boi ma mangkatahatai, na hudok ala Bapak siapa udah bangga, komuda dope tu dolok siapa, asa nga boi ra imana mundur ate. Bang, nga denggan, boi do, boi do, nga boi alana. Lok ma jo haru diihuthon, lok ma jo haru diihuthon bapak ni si Apul. Kan ingkon porlu do baenonta penjelasan tu na di huta. Kan keputusan ni na di huta, molo hupaihutihut do nangkin, sapaket. Sapaket on berarti pamasuk saring-saring dohot ulaon horja. I do kan maksudna sapaket. I do, i do, i do, pernah. Alai lain hari do on kan, ndang mungkin sadari on dipamasuk saring-saring, sadari on horja. Oh, dua ari ma nangkin dokkon ate, Pak Apul. Dua ari ma pangkataion i, Abang, nangkin, artina sadari ma on pamasuk saring-saring, sadari ma on songon horjana. Jadi nangkin kan ari, boha do hita na tarlumobi hita nuaeng kan pomparan ni na mangantusi adat on, adong do piga dua tolu halak nuaeng hita pomparan ni. Nangkin kan tasangar tasinggung i asa boi nuaeng mangulahon ulaon horjana on sadari, programna asa tarincihon annon mambaen sadari. Jadi hera boi do nangkin dapot, rupani boi do tarulahon hita sadari, i ninna ma rupani sadari. Pamasuk saring-saring gabe dua ari ma nuaeng. Oke. Dua ari berarti nga diputushon hamu be on dua ari, dang i? Laos paido hamu ma tu tungkang, elek hamu, di na pamasuk saring-saring, nasida ma palengkethon hape akan ni saring-saring i, asa hot sawarna annon di na pamasuk dohot manutup dohot tehel. Laos elek ma hamu tu tungkang. Jala ingkon dohononmuna do di huta, be na porlu begeonmu. Dihatai hamu do tenggang waktu secepatna do manang na adong waktu tenggang terlama. Taringot tu? Tu waktu pelaksanaan. Molo waktu, Abang, ndang tabatasi. Cuma pangidoan sian huta lebih cepat lebih baik. Oke, lebih cepat lebih baik. Bahasa i mudah-mudahan ma sukses. I do tong. Jadi molo dung songon i, dang i, alana pangidoan na di huta, ba, anggo pangaranto, ai hami pe tong do songon i, lebih cepat lebih baik. Disosoi be ma sian huta. Unang holan ketua na i pangarantoan be, disosoi be ma sian huta angka sude pinompar ni Sahala Datu. Parlumban Simamora disosohon ma tu na di pangarantoan. Pardolok siampa disosoi ma tu angka pangarantona. Parsitonggitonggi disosoi ma tu angka pangarantona. Songon i ma partalpe. Isina nga dos tahinami sapangke ma. Asa talean be ma rohanta, i ma isina asa hatop jala marlas ni roha hita sipululaonta. I ma ra isina sosososo sian angka na di bona ni pasogit tu na di pangaranto, lalu ketua annon padimposhon ma dohot angka seksidana. Nga sude hita mambege sosososo sian bona ni pasogit. I ma ra na porlu baya asa rap sude na sian huta, molo dung adong sosososo sian bona pasogit, nga lam denggan be annon ketua dohot seksi sude mangkatahon tu angka na di pangarantoan. Berarti nga terwujud be dos ni tahimuna di sigotom na sapangket. I ma ra saran sian ahu, mauliate ma ditambai dongan. Mauliate ma di angkang par Kalimantan naung mangalean saran. Ala hadir dison sintuanami par Jakarta, bapak ni si Jeremy. Horas. Lean hamu jo saran jo, alana sada pangket do ninna, naung final dibaen angka dongan tubunta sian huta. Dilean halak abang, ama ni Jeremy ma jo sian Jakarta. Saran. Oh, i do ate. Mangalap hosa gogo do pinastokkin do. Nanggo pala dua tolu na jo ndang boi angka pandapot i. Kan rorok so tu hami, asa binoto jo tangkas, asa binoto jo tangkas tu. Nga masuk au nangkin satongkin lagi luar dope, na parmisi do tu abang parparabang. Oh, mauliate ma tu angkang par Jakarta, sintuanami. Bapak ni Apul, unang jo putus ba, taisi pe annon hamu, paketmu ate, Bapak ni Apul. Isi ma, kebetulan dalo kebes tukang golik pernoai. Ai ma, i ma, pas ma i, taha pe marsogot ate. Asa sonna final jo hatanta on, ai jarang do boi signal, boi songon menyambut tu angka di tuanta di huta, boi do kan? Olo, olo, bang, olo. Asa dibege angka natuatuanta, online terus tu dibege nasida angka sian pangaranto sian natuatuanta. Songon angka par Kalimantan, Ompu ni si Roel, nunga dipasahat nangkiningan tu hita sipasingot. Tu Bapak Priska jo, nilean sonna so adong do saran nangkiningan sebelum ketua. Asa boi annon disimpulhon ni sintuanta par Jakarta, bapak ni si Jeremy. Boha do nangkiningan, pasahat ma jo Bapak Priska. Jadi mauliate ma di hita, songon i nang sude pomparan ni ompunta. Jadi molo songon saniba, ala nga binege nangkin memang di pangkataionna na di huta, sapangket ma ninna ulaon i. Jadi songon di iba na uli ma i. Jala nga dibaen anggi niba nangkin par Kalimantan, angka saran-saran na denggan. Memang na toho ma i, ingkon songon i do, ingkon memang positif ma sian huta, unang be adong moleng-oleng be taringot tu angka rencana-rencana on be. Unang gabe adong muse muncul angka opsi-opsi na lain, asa tulus hita laho mangulahon ulaonta. Jadi songon iba pribadi ba, so tolap ma i angka usul na sian huta i, songon i ma anggia. Oh, mauliate ma tu angkang niba bapak ni si Priska. Ala denggan do ulaon tong na ra i ate, pamuli boru hita, horas-horas do sude ate, Bapak Priska ate. Olo, olo, mauliate. Songon i ma tu sekretaris jo, sebelum tu abang niba par Jakarta, kemampuanta do sude patorang hamu ma jo, ala sapangket do, boha do hira-hira keungahanta tu sekretaris nami par Parapat. Jadi mauliate ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na mandohoti juma on, tarlumobi ma i tutu nangkin na tabege dos ni tahi, dos ni roha sian hita pinompar ni ompunta na di bona pasogit. Dibaen disi keputusanna sada paket ma, satu paket. Artina dilean do memang tenggangna, tenggang waktu, molo ndang sala bege au nangkin, molo boi di sekitaran Desember 2023. Alai molo tung pe molor saotik ba na uli na denggan ma i. Jadi ia iba pe las do roha mambege keputusan i, tarjalo roha do i. Jadi kebetulan muse nangkin ditaringoti, taringot tu na paulak tukang tu hari Sabtu. Jadi memang na hudok disi, hera-hera sadia ma gambaranna untuk na paulak tukang untuk hari Sabtu on. Alana molo binereng do saldo ni kasta saonari 2.200.000 sekian do. Jadi molo hera-hera cukup do i annon untuk na paulak tukang on untuk hari Sabtu, bahasa ni saboi ni hatahon tu bendahara, tarima jo ra. Terus na berikut muse dihatahon do na berikut muse dihatahon do nangkin tausahahon ma seminimum mungkin di ulaon bolon on maksudna. Nang pe songon i boi do hurasa hera-hera gambaranna, artina sadia do hera-hera gambaran seminimum mungkin nangkin. Ba, tarima hurasa na boi pasahat ba. Mauliate ma, pasahat ma tu moderator. Lot ma jo langsung dialusi Pak Syapul. Oh, i do. Pak Pul. Jadi, oke, olo, oh, olo, olo. Jadi, on do tong abang kan, ida bo, hari Sabtu pangoli tukang, hurasa sekedar do i masalah parmanganon. Jadi, na dok sekedar, molo tung pe berupa utusan na sian na tutu timang na piga halak na laho mandokkon hata i annon. Boi ma hurasa, lima halak nga pade. Jadi, tor baen ma sarupa do na parjolo i na paborhathon sipanganon, tingki i na patupa 500.000, ba, i pe tong tapaulak 500.000, alai tong ma tabaen tong na adong pasituatna annon, tatalangkon muse i do biasa. Ba tabaen rupani kebetulan nasida na manjama i opat, tabaen ma 500.000, gabe 1 juta ma hulala. Ate, ima do hita. Hurasa tu na pangoli tukang i. Jadi molo taringot tu, ima tu ulaon on, konsultasi, apa na tu angka hita na tutu na mangantusi, dison boha ma baen saminimna sa paboa hami na tu hamu. Ia ma nuaeng target na boi tarulahon hita, paboa pe annon artina jolo mangkatai ma jo hami annon. Tarlumobi tu na tutu na mangantusi, paradaton on. Jadi ima hurasa ba tor taiahon dan tidak ma sadia do, nga lian imana gambaranna. Molo memang tingki i memang na huingot pe sekitar 500-an do i molo tingki na paborhat tukang i biayana, baru songon na nidok ni imana i ba hera-hera talian ma muse tamba ni i hera pasituatna. Maksudhu hera tor tapositifhon ma sadia ma asa boi ni pasahat do ba tu bendahara. Boha molo pasituatna talean dung mamasang goar i? Wah, ini apa? Dung dipasang pe goar ni ompunta i haduan, pasituatna tonggina dipasahat. Anggo saonari pamuli tukang ma jo. Pasituatna tonggi haduan ma dung dipasang, ditempel goar i. Tutuan tau nangkin mangkatahon, baringgan do hata, angkon di, songon dia pe sipanganon i, sipanganon. Anggo tukang taru mangido, retak do nuaeng. Tung holan hata i pe tapasahat pasituatna, nga na denggan inna do, alai hubege nangkin angka na tutuan ta ison. Kurang pas do i. Songon dia pe partopaan sipanganon. Hita sapomparan ni ompunta tung piga-piga halak pe hita nuaeng. I pe tapatupa asa denggan inna do nangkiningan. Na uli ma i bapak ni si Apul, di atas ni sipanganon ma dipaulak tukang manang dipaborhat sian ulaonna. Alai anggo pasituatna tonggina tingki mamasang goar i ma haduan dipasahat tu nasida. Asa adong tong silean-leanta tu tukangta haduan mandok mauliate. Jadi, ulala, boti ma ia, Bang. Ai sipata angka na denggan on, boi di. Na muli. Ia, molo songon dia pe nuaeng didok rohamu, tarlumobi hamu angka keluarga, na pangakuan. Molo songon i pe na denggan. Ima do pandapot hami, Bang, na di huta. Baen dongan angka komentar. Ai saran do i da, wah. Ai ndang tung mungkin ndang leanonta haduan pasituak na tonggi ni tungkang nga dijama muse ro tusi. Hita pe talean pe taho, talean pe taho haduan. Parsakatan ma jo hamu ira. Nop, siap. Tarbege do. Tarbege. Jelas do ya. Tarbege do. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate di angka naung mambahen pandapot. Tarlumobi mauliate ma di Tuhanta. Jadi, nangkin ate ua unang sala mangantusi, marparbuan do tu Bapak Siapul te. Maranggi. Oh, Anggi Doli, bapak ni Siapul, disi dope ho. Dison, dison, Bang. Jadi tangkas jo tong tariashon taringot tu pasituak na tonggi dohot parminum, ai tonggo parminum i, tonggo tuak na tonggi. Na dia do lapatanna si 500 na i? Ai kan nga hudokkon nangkiningan na huantusi ompar tu na tahu-tahu di huta on. Ani, molo sekedar holan patupahon sipanganon nangkin hudokkon, huperkirahon hera-hera 500-an ma i, 500.000. Jadi, adong halak on na manjama opat halak. Olo. Iya kan? I do umbahen na nga hudokkon nangkiningan 1 juta ma sude, tamba ma 500, gabe 1 juta ma sude kan ningku do. Alai molo adong pe na pandapot na dumenggan sian hamu angka abang nami na i pangarantoan songon on, songon on ninna hamu. Ba hami ndang pola gabe. Ba turut do hami, ba i pe holan sipanganon i pe songon na didok muna i. Tapatupa haduan, tapatupa hana i, songon pasituak na i ninna hamu, ba na denggan. Bah, na humaksud antong buti. Molo hami di huta tetap tupa-tupahon nami na terbaik. Nah, na humaksud buti anggia. Molo ditambai 500 manggohi las ni roha, paulak ho sagogo, kan? Jadi haduan, ba dilean pe tangkas pasituak na tonggi, taringot tong nuaeng. Jadi molo paulak ho sagogo do, misalna, ai ndang mungkin holan na opat i ndang i marpungu kan? Molo tungkang do na opat i do. Tamba ni hita na pahahon nama tong, na pamulihon nama. Hita pomparan ni tong, na pamulihon, alai na pamulihon on piga halak. Antar huperkirahon, antar hera-hera manang na opat manang na lima meter i do ra. Tamba ni tungkang. Boha ma, dos ma rohanta, molo memang hunsangap nasida molo di ulaon bolon i, dipasahat pasituak na tonggi, di loloan ni na torop, di jolo ni, di loloan kan? Boha roham? Ate. Alai anggo songon pandapot sian au, nga loja halak i na saleleng on, nanggo apala manambai las ni rohana paulak ho sagogo, ba digonopi 1 juta, apala masalah i, anggo menurut au da. I ma jo na parjolo taringot tu paulak pande. Na paduahon, molo sian hamu anggia di sangkuta nunga satolop ate. Disi dope Bapak ni Sapul. Bah, ndang tarbege be. Mik na, Pak Elpa. Eh? Pak Elpa, mik. Wah? Mik ni Pak Elpa ipamate gabe. Oke. Ate. Bapak ni Sapul. Olo, olo, Bang, olo. Na humaksud buti, molo pandapot sian au, ba marsipanganon hamu, paulak ho sagogo, ba digonopi 1 juta songon na didokmi, ba au ba setuju ma anggo songon au disi. Alai na mangihut muse, nga satolop hamu ate na di huta i ate. Ai do, Bang, na pandapothu pe kan na sangkuta i do. Na maksud na laho tu ulaon bolon i do. Na sapaket i. Na sapaket i laho tu horja. Nga molo marhorja hita nga sada kan? Nga sada do. I do pandapot i sude na hita na di huta na do di perkubuan i. Oh. Gabe ma jala horas molo buti. Ingkon tapake do nangkin. Molo hudok hata ingkon hera nga tentu sinuan hera i do pandongan i nangkin. Iya, gabe ma jala horas. Jadi molo nga sada tahi hamuna i huta nuaeng. Hira na adong do etong-etonganmuna taringot tu ulaon bolon i. Etong-etongan tu ulaon i. Etong-etongan laho tu ulaon bolon i. Sahat tu horja. Etong-etongan i na sama jo persisna bang, ndang haru sinahat dope dang i. Ai sonari kan na grup do nga uain etong-etongan i. Cuma mungkin etongan i agak umbal gara dikit i. Alai, alai nga tarbinerek perkembangan on nuaeng. Boha ma nuaeng laho patuju pasal na tasangkapi on dang i. Jadi baen na hudokkon nangkin i di parpunguan pe dohot tu pangkataion pe nangkin nga hudokkon. On sude bodo iritonta sude on mambaen asa tulus dohot saut na tasangkapi rohanta nga ningku nangkin i nga. Lapatanna, molo baen hami baen paretongan. Mungkin laho paringgas tu paretongan on tu ulaon bolon i, bodo pe baenonta annon. Asa boi do dibereng hamu angka pangarantoan annon, keluarga ni pomparan ni ompunta saluhutna. Molo misalna pangaranto mambaen paretongan, etong-etongna, baru tahatai ma dohot na di huta, baru hira-hira boi do songon i. Molo dibaen hamu paretongan, ingkon ma jo sadia ma hira-hira. Sadia. Misalna ma jo molo tabaen paretongan, molo pangaranto mambaen paretongan. Alai dipados ma tu na di huta. Adong na hurang lobi, dipasirsir ma. Oke, boi do, tanggapan do so, na hurang lobi na pasti tanggapan do sian na di huta. Oh. I ma ate. Olo, olo. Jadi, gabe ma jala horas. Jadi alana songon on antong mambaen pemikiran, ingkon jolo tangkas do boto bonana, asa binoto punsutna dang i. Jadi molo nga sada di huta, sada sude angka sangkap ni tahi na uli na denggan, laho patotahon sada pilihan i ma, sapaket do sahat tu ulaon bolon ma di 2023 ate. Baru annon binoto mamingkiri muse songon dia mambaen pandapot na satolu. Antari do tong. Jadi molo nga songon i hira haputusan i, las roha, mauliate ma di Tuhanta. Jala molo disangkapi tu 2023, songon iba sandiri, ba gabe jala horas. Ari ma ahana. Pola ni pandapot. Boan na roham, Ketua. Jadi, nga na uli be hulala. Jadi ba, hombar tu naung diputushon natuatua nangkin di huta. Na jumonot nuaeng kan ba pamuli tukang ma jo. Songon na didok ni Bapak Siapul nangkin nga langsung rincian biayana ba 1 juta. Anggo hulala taolophon ma i ba dilean bendahara ma i. Sai dipatupa ulaon. Santabi jo, Ketua. Oh. Pak, santabi jo, Pak Elpa. Na humaksud nangkiningan persetujuan sisada tahi nangkiningan i, nunga dohot saluhutna dohot angka na dirangrangina i, na laho pajongjongkon, na laho patotahon partandaon, i do tong. Unang adong baen non na lipelang i. Hape sai tahatai, anggo ndang annon ba tabaen jangka pendekna, tapamasuk saring-saring jo. Baru mangihut angka. Nga dilebe nangkin anggia. Sapaket ma sude. Masa tu asal ma. Na humaksud i, unang adong na buni-buni, angka na tahatai songon on ma bentukna, songon on ma aparatur, songon on ma hana, songon on ma hana. Nga tarjalo ni sude be songon i, i do tong. Anggo secara detail do tong, abang, secara teknis nuaeng, abang, kesihatanta dope i. Jadi songon na hubege nangkin di huta, dibentuk ma annon songon sada kepanitiaan baru dalam hal adat. Jadi bentukan ni nasida ma annon angka natuatua na merancang tarsongon dia ma annon persisna adat sipatupaonta mardomu tusi. Ya memang anggo secara detail tong ndang dihatai dope, ndang ditontuhon dope. Alai nuaeng ba na porlu sada ba keputusan bahwa ulaon i taulahon ma sapaket di taon 2023 Desember. Tar i ma jo rupani pusuk jambuna, secara detail annon tarsongon dia annon haroro ni hulahulanta Tarsongon dia pangadopionta tu hulahula, tu na manulangi hulahula, tu na mangupa, tu teknis pengambilan ni saringsaring, angka tu poti ni inganan ni saringsaring annon. Ingkon sihatanta dope tu na mangihut, ari na mangihut. Olo, alai na humaksud i, molo angka na naeng surathonon di singa situju sude. Nunga nangkiningan, o, sada datu ndang pola marompu, alai di toruna marompu. Satu toru? Mulai Ompu Martumbur, Raja Boksu, Ompu Hajuruan. Adong ma ompuna, alai anggo sada datu ndang pake ompu. Baru bu angka paniaran? Paniaran holan manurathon boru, ate Pak Pul. Halo Pak Pul. Biasana holan pake boru do i, ndang adong pake goar. Sada datu, boru Hutagalung, Ompu Martumbur, boru Hutagalung, Ompu Raja Boksu, boru Tambunan, Ompu Hajuruan, boru Simanjuntak, boru Silitonga, boru Tambunan. Oh, oke. Oke. Gabe ma jala horas. Olo. Berarti patema i sampe di tu 2023. Alai sai unang muba, sai unang mose. Olo. Nga denggan pe ate Pak Pul. Nga diokehon i Bapak Siapul. Ndang jelas be aha signal sian nga goyang-goyang. Asna. Oke, apa itu? Selimut, selimut, selimut. Boha nga hurang ra pake na i, tor isi jo i. Ndang, sinyal i do sega. Toe ma Pak Pul nga boi be, nga denggan be i. Dikirim ma annon i. Halo. Oh, nga sega be, toe ma, oke. Di WA ma paboahon, di WA. Olo, olo. Tarsongon i do molo la, ba kelanjutanna teknis. Songon skema pengumpulan dana nama na rumingkot naeng hatanta. Masuk Parsamosir. Horas, Abang. Horas. Horas angka Parsamosir. Selamat datang. Horas, horas. Wah, nga hira dibege angkang nangkiningan i pola ni pangkataion i? Ndang dope ba, baru sahat ahu anggia. Oh, horas ma da. Mandapoti. Jadi, nangkiningan tu angkang par-Kalimantan jo, mungkin hurang jelas nangkiningan dibege abang Parsamosir. Hira-hira adong dope kendala hira-hira angkang par-Kalimantan di dia hira-hira permasalahanna annon. Huilala aha na diolophon di huta, ba i do sihuthononta. Hira-hira boha do hira-hira. Nga mansai tingkos na nidokmi. Alai ndang tegas dope jawaban ni bapak ni Siapul. Sihataan ma i annon ninna do. Gantung do on. Ndang dihatai nasida dope sahat tu panurathon ni ompunta. Holan tu Sahala Datu dope sahat tu Ompu Hajuruan. Selengkapna ndang dihatai nasida dope. Sihataan ma i do ra molo so sala ahu mambege. Molo naung dihatai nasida, na uli ma i, na denggan ma i. Alai sai dipatiur Tuhanta ma sude sangkap na tasangkapi on. Molo tanggal 23, taon 2023, jangka pendek ma ra on. Ingkon pingkiranta do situasi ni keadaan ni negaranta on. Dison ma tanggal 2023 on akhir, rame-ramena negara on kampanye. Rame-ramena ndang diijinhon angka pangaranto mulak disi. Ala kampanye presiden, DPR, gubernur. Jadi porlu do pingkiranta on situasi ni keadaan ni negara on pas menjelang H4 bulan pemilu. Pemilu kan 2024 bulan April. Mulai penyelenggaraan pemilu taon i, taon on nga mulai, akhir taon on. Sampe sataon ma on annon. Jadi di Desember i pas ma kampanye hangat-hangatna. Jadi ingkon baenonta do alternatif. Sude ma annon selama kampanye on ndang leanonna izin tu sude pemerintah dohot BUMN. Ala pemilihan ni sude serentak gubernur, DPR, presiden. I ma rupani gambaran. Ingkon porlu do pikiranta sahat tusi. Mungkin boi ma i na disangkapi na di huta i sampe bulan Desember 2023. Molo situasi sude hita kondusif. Molo situasi ndang kondusif, ingkon adong do waktu berikutna. Toho do i rencana na di huta i, on ma sibaenonta masukan tu na di huta. Bahwa saat i, hulahi salik nai. Pemilu presiden secara serentak mulai dari gubernur, bupati, gubernur, DPR, presiden, bulan April, nga ditontuhon tanggal ni. Berarti Desember i mulai sian bulan akhir taon i, hangat-hangatna kampanye ma i sude. Termasuk ma di Sumatera Utara piga naung dilantik naeng pejabat sementara manang pejabat pengganti ni naung habis masa tugas. Jadi i do na porlu hubaen masukan tu hita apala luhutna. Tarsongon i ma ra saran sian au. Mauliate ma di angkang par Kalimantan, naung mangalean saran, tu ompung angkang par Kalimantan, Ompung Syahruel, naung mangalean pandangan visioner ke depan mungkin, angka kendala-kendala. Jadi, santabi ma tu angkang par Samosir ala mungkin baru masuk, hira-hira impolana di tanggal 23 Desember 2023 ma ulaon on. Sada paket ma ninna dos ni roha ni angka natuatuanta sian huta. Hira-hira i ma nangkiningan impolana angkang par Samosir. Hira-hira pandangan ni angkang boha do hira-hira? Molo sian au anggia, sitolop ma au disi, alai manang na boha pe, adong do pertimbangan tong sian na didokkon ni anggi doli par Kalimantan. Alai sekirana setelah ditimbang-timbang itu tidak terlalu berpengaruh, contoh tu ulaonta, di hita, alana parhuta pe kan ndang sahat dipingkiri sahat tusi kan i na nuaeng. Artina molo na porlu sonari adong jo ini waktu manang na ibana nga denggan i tu taon 2023, di ujung taon, ningon ma jo di ujung taon, hari H-na, ba terserah ma muse, alana hupingkiri songon on molo na didokkon ni anggi ni bapa raha nangkin par Kalimantan, tu 2024 ma pemilihan. Jadi molo adong do kaitanna tusi tapingkiri, adong misalna semacam gangguan, hurang kondusif melakukan pesta pada waktu i, ba, di ginjang ni tu 2024 nama i. Pertimbangan alternatif ba tu bulan, masa-masa libur sikola, bulan 6, bulan 7, taon 2024. Na jelas tong i ma na porlu asal ma jo adong di hita jo. Aha, ditontuhon jo waktu i, asa adong memacu hita, memacu sude anggota, laho manumpahi. Tarido maksudhu nian. Mauliate ma ala terputus mungkin signal sian Samosir. Hira-hira pandangan na selanjutna tu ketua ma jo, ketua. Boha do hira-hira, unang be hulala angka na dihatai ni natuatuanta di huta gabe mungkin ndang tatolopi alana nasida do annon na gabe pelaksana di huta, alai sipaturetureonta ma ra sian pangarantoan angka aha naung dihatai ni natuatuanta di huta. Tu ketua ma jo nipasahat jo. Pangolu mikna, ketua. Mauliate ma di hita, nga tabaen be nangkin angka saran, angka pandapot na uli sian hita pangaranto menanggapi songon keputusan naung dibuat di huta, hombar tu sangkapta. Songon na nidok ni ampara Ompu Aurel nangkiningan, kemungkinan adong, mungkin gangguan ningku ma jo. Ya, mardomu tu na naeng sulaonta di, mungkin di akhir tahun 2023 ala menjelang pemilu. Angka, mungkin godang ma tong kegiatan disi. Alai tacanangkan ma jo hulala songon naung diputushon di huta. Alai ba seiring berjalannya waktu annon, songon dia situasi, ba boi ma annon taevaluasi. Molo memang harus do ditunda contohna, mungkin alternatif tutu songon na nidok ni abang Parsamosir di Juni manang na Juli 2024, di libur-libur sikola. Alai alternatif kedua ma i hulala annon i masalah waktu, mamereng kondisi na masa di tingki i. Alai hombar tu nangkin hasil pangkataion na sian huta, tacanangkan ma jo 2023 akhir, Desember 2023. Jadi ba tabaen ma jo angka pemikiran songon dia skema pembiayaan dohot pengumpulan dana, contohna manang na tabaen ma jo rekening terbuka, tarsongon dia ma modelna, contohna rupani asa boi sude anggota ni pomparan ni ompunta Sahala Datu mangirim nang pe so sadia godang. Contohna, memungkinkan ma tong mangirim contohna manang na 50.000, manang na 100.000, berupa tabungan ma tabaen sampe tu hari H 2023. Tarsongon i ma jolo na songon skema, alai ba pokokna nuaeng, haputusan i tadalanhon ma jo, tacanangkan ma jo i. Tarsongon i ma hulala sipikiranta. Songon i ma jo pendapat sementara. Mauliate. O, mauliate ma di ketua na pasahathon, nga hira di boi ni tarik kesimpulan manang i polana. Dibuka ma muse lembaran na baru tu laho pamasuk saring-saring dohot marhorja tu 2023 Desember. Hira i ma i polana hurasa sian ketua. Nang pe songon i nipasahat jo tu angka natuatua nami, tu angka par-Kalimantan, par-Jakarta, nga boi ra bebas hita mangalean pendapat tu angka rencananta tu 2023. Mauliate. Jadi sana ma jo. Nangkiningan dung dipasahat anggi doli par-Kalimantan, Ompu Aurel, bahan pemikiran. Jadi memang ndang sahat nangkin pikiranta tusi. Ini, alai sian na binoto ba 2024 April, 2024 April di pemilihan. Berarti mulai bulan Desember memang, ya, mulai bulan onom ra, na mulai sibuk-sibuk be angka na cari-cari aha on, ni suara on. Jadi molo misalna kondusif, ndang pola masalah. Alai molo tung mangalangkai annon muse angka adong na masa, ba gabe ingkon mangalangkai annon tu 2024. On ma tu pikiranta ma muse. Baru hira-hira Ai songon na haduka ate, sude maraha angka na di huta on ate. Tu sada ni rohana manang anggo tapadimpos jo saring-saring i. Baru ba molo adong na masa pe manang na so adong, ndang pola masalah pe di hita. Na boi tauduti angka, aha, manjalo aha angka dana tu angka pomparan ni ompunta Saladatu. On do tong na, alai dos ni rohanta ma songon dia dengganna. Oh, di Sapung, angka par Samosir, adong dope sipasahaton ni angka nangkiningan, songon na terputus. Nunga bara, nga dipahami hamu na hudokhon i, artina songon on. Anggo na porlu di au pingkiranku songon on. Boha do memacu, memotivasi angka parpunguhon hepeng on sian angka hita be. Molo tatontuhon misalna songon na didokhon ni parhuta i tanggal 23, artina nga adong be limit waktu jangka parpunguhon hepeng. Artina on ma, ai tanggal 23 na bara. Tahatop be ma taleani angka partisipasinta be. Tarsongon i ma tong maksudhu. Soal tanggal 23 atau tidak, molo gabe taon 2004 pe imana, ai adong do alasanta annon, alani persiapan pemilihan. Akhirna kurang pas do molo tanggal 20 bulan Desember on tabaen. Boha molo gabe salpu ma, asal molo pungu jo hepeng i nompor. Nompor do saonari konsentrasi ma hita, boha do carana asa boi pungu hepeng sesuai dohot targetta tu pesta i. Tarima pingkiranku sada. Jadi molo gabe tu bulan on pe taon 2004, molo daong taon on. Asa terhindar sian na didokhon ni anggi na uli par, aha, na par Kalimantan, bulan Desember on tabaen sapala. Boha boi do pansuonta bulan Desember pamungu hepeng? Angka i ma alternatif ma maksud i. Songon i ma usul sian au, anggia. Oh, mauliate ma, angkang doli. Jadi, ala mungkin absen-absen iba di Zoom on tingki sapa minggu na lewat. Ai nga adong hian mupakatta bulan 7 tanggal 2 do. Ai hira-hira gabe berubah-berubah memang na so adong hian dope konek tu parhuta hita ketua na disi hian tabaen pamasuk saring-saring. Alana nga tapinalhon i da. Tanggal 2 bulan 7 bulan on, holan sada paket pamasuk saring-saring. Jadi gabe berubah muse tu tanggal 2023 muse. Hira-hira na boha do muse timbul permasalahan on gabe songon i. Tu ketua nami boha do gabe timbul Desember 2023 muse. Tarsongon on ma keterangan na pra. Jadi anggo keputusan na tabaen i sian pangaranto, ndang adong perubahan ni sahat tu sadari on. Hot do i. Alai tarajumi ma bolahan amak di huta do. Kan i do. Jala justru au ala piga-piga hali mulak tu huta, justru dung tabaen keputusan i sian pangaranto dua paket. Artina parjolo pamasuk saring-saring, habis i mangulon ma jo papungu dana, dung i horja ulaon bolon. Gabe justru alani on do halak i hubereng gabe bersikap a priori ningku ma jo. Artina gabe semakin besar kekhawatiran nasida molo tabaen parjolo pamasuk saring-saring, kemungkinan semangat laho mambaen horja gabe semakin lemah. I ma kekhawatiran ni parhuta, sehingga memang saat dibaen nasida keputusan rupani, tumagon ma tabaen seminimal mungkin ulaon bolon, alai sapaket. Justru alani do na ra i memang gabe terjadi perubahan pemikiran ningku ma jo. Anggo di awalna, ala memang ndang secara resmi dope mangkatai, di awalna di huta cenderung do rupani pasahathon keputusan i tu pangaranto. Ala didok nasida rupani manang na dia pe nihataan, tong do na ingkon mulak-mulak tu dana do sundungna. Nah, songon i ma. Alai dung gabe dibereng nasida keputusan na tabaen, holan pamasuk saring-saring ma jo parjolo, gabe berubah hubereng 180 derajat. Justru gabe kekhawatiran do di halak i na timbul, bahwa mungkin molo nga pamasuk saring-saring parjolo gabe kendor semangat laho patupahon horja. Tarsongon i ma rupani latar belakangna. Alai memang ingkon tarajumi do memang, ba keputusan na tabaen i ndang mutlak. Artina ba sebatas rekomendasi ma i tu huta, ala memang ba di huta do pusuk jabuna saluhutna. Tarsongon i ma, pernah adong holan na gabe sebetulna mengurangi nilai ni keputusan naung binaen ni pangaranto i. Jadi ala memang ba songon i do hita na marhahamaranggi on ba, ingkon nama pasidos tahi do. Ala kebetulan hita pangarantoan boi mangkatahatai songon on lengkap unsur-unsurna rupani, nang pe so haru hibul sude, boi hita mangkatahatai melalui Zoom. Alai ba di huta ba ingkon na mangkatai marpungu do kan. Jadi ndang na boi setiap saat. Tarsongon i ma rupani songon latar belakangna, ahana. Lanjut angkang, Ompung si Aurel sian Kalimantan, adong sipasahaton ni angkang. Na uli ma sude na dihataan ni hahaniba, hahanta, par Jakarta, par Samosir, na uli ma. Satolop ma iba disi sude. Sada do na porlu sitiopon mulak songon na hudokkon nangkin i. Molo dung sisada tahi na di bona ni pasogit, asa terrealisasi na nidok ni hahanta par Samosir i, dipatuduhon na sian bona ni pasogit ma nian sada tahi nasida i. Asa dibaen himbauan manang sosososo tu sude pangaranto boru, anak boru, bere, ibebere. Nasa na tardaftar di WA i. Asa dipaboa nasida niat na di bona ni pasogit i, na sada paket pamasuk saring-saring dohot horja. Molo dung dipatuduhon sian bona ni pasogit, yakin au, boi ma ra dilean be rohana laho tu dana na nidok tataringoti nangkining. Ai anggo hita pangaranto, nga adong di hita artina ukuran, ukuranna boha. Sian taon 2018 sahat tu taon 2022, 4 taon baru terrealisasi. Alai mungkin molo dibaen parhuta, sude tu pangarantona, boi ma ra terrealisasi songon na nidok ni hahanta par Samosir, gabe tercapai lebih cepat manang na lebih awal. I ma ra na porlu, boha do nian sian bona ni pasogit tapaido tu nasida, asa dibaen nasida himbauan tu sude angka pangaranto na adong. Rata-rata do hita punya WA nuaeng. Pomparan ni ompunta sian Lumban Simamora Ompu Marbona, adong do WA-na. Pomparan ni ompunta Ompu Antunu, adong do WA-ta. Pomparan ni ompunta Ompu Sauliling, adong do WA-na. Ndang huboto Ompu Mardimpos, adong do WA-na. Molo adong do, dibaen ma keputusan na sian bona ni pasogit i, asa lebih cepat, lebih baik. Songon nidok ni peribahasa ni Melayu dison, ikan sepat, ikan gabus. Makin cepat, makin bagus. Songon i ma saran sian au. Amin. Gabe jala horas. Bagus. Mauliate ma, nga dipasahat halak sian Kalimantan. Terganggu mungkin sinyal ni. Adong dope na pasahathon angka saran manang na angka na dumenggan laho tu ulaonta on, lehon ma kesempatan tu angka hahang doli nami. Huilala ala naung simpul di jumta, nga boi ra ala situasi nga pukul piga nuaeng. Boi ma ra ketuanta mangalean kesimpulanna manang resumena. Nga dia ketua? Ketuanta mangalean kesimpulan manang na resumena tu hita laho pasimpulhon parpunguanta apala di bodari on, botima. Mauliate ma di hita. Ulala manang na tu minggu depan ma tahatai jo songon bentuk ni skema pengumpulan dana manang na sonari ma tahatai. Nga ma borngin rohamuna. Ulala ketua, nga pabornginku rasa boi ma tu minggu depan, ai torus do hita Zoom setiap hari Minggu. Ai molo sesuai do dohot waktu 2023 Desember, boi dope waktu godang hita laho mangarangrangi angka tu ulaonta on. Boi ma ra tu minggu depan, ketua. Ate abang par Jakarta songon na nga adong hian hubereng di angan-angan toni ma na bentuk ni aha hubereng. Bentuk ni pengumpulan dana. Bentuk pengumpulan dana. Skemana, tarsongon dia ma berta, paham. Skemana. Tong ma, di ma tabelna, tabel goar, nga kan adong di abang Parapat i, tabel goar i 360. Molo memang satolop hita tu 2023, Nga be satolop, nga be satolop be, abang. Mardongan tangiang, sai unang ma adong angka na masa. Berarti mulai ma tayang annon bulan Juni, Juli, Agustus, September, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember, Januari, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11. Berarti 19 bulan nai. Jadi molo 19 bulan nuaeng kali 30.000. Asa dia i, Bang Parapat? 570. 57. 570 do inna, otik puro. 570 kali 360. Hah? Pas cuma do. Molo 60% do, baru hira-hira. Hah? Molo 60%. Baen sude ma tong, sapala nga songon i da bah. Alana ingkon marsitutu do sude angka pomparan, so na adong na marimbar hita pomparan ni ompunta Saladatu, nang i. Molo na marimbar nuaeng angka pansamotan do. Alai molo binaen na 30.000 sabulan di tabungan i dikirimhon buti. Ba, hurala sude do pe ra hita boi. Nang i. Alai molo adong na manjalo lobi sian i angka pasupasu, ba boi do lobi sian i tong baenonna. Alai holan tu molo 500.000. 500.000 bona kali 360 kan nga sarupa, nga pas. I kan nga dapot be angka ni na sipatupaon i. 360 aha do? KK do maksudnya, KK. Kan 360 hita tong, kan 360 KK. Na hupikir do harina, ai balga ma budgetna, ninna rohangku. Tamba ma plafonna 50 juta. Hah? Harina 365 do ningku. Molo hari 35 na pikir do nangkin hari. Bilang-bilang ni pomparan ni ompunta naung tarsurat disi 360 KK ma. Oh, i do anggia, mauliate ma. Molo tangkas plafon bawah 50.000 bah hira-hira. Anggo so sana sandiri setuju. Ate boha angka dongan. Per bulan ate. Per bulan. Sekitar 600. Lima ma songon tabungan disi, plafon bawah 50.000 per KK per bulan. Bapak dapot ni Abang Parsamosir. Denggan i. Au sian Medan utusan sian hami na dua do da, ndang sasude. Satolop ma. Ndang sai boi da ba, boi annon klemon angka dongan. Sian hami na dua. Molo bapak ni si Priska sian Medan. I ma las ni roha, sai mengkel i ma, setuju ma tong nang i. Ularan nga denggan i 50.000 per bulan ate. Nah, boi ra i tapenuhi. Tiap bulan do na ate, Ketua? Tiap bulan ma tong, jadi selalu ma ditayangkan imana. Dibaen ma goar ni songon daftar si 360 KK i. Dibaen ma tong tanggalna, mulai Juni kan? Juni. Juni 2022, 1 Desember 2023. Songon na didok ni Abang Parjakarta nangkiningan 19 bulan. Jadi tabaen ma plafon bawah, 50.000 ma per KK per bulan. Jadi molo 50.000 per KK per bulan, hali 18 bulan, 324 juta ma i. 324 juta. Nga hira realistis be nian ate? Nga hira realistis be i? Lobi be i. Lobi be i. Secara teori. Na maksud tong, ndang pola mandok lobi, anggo tu ulaon i nga lobi. Alai kan godang dope sipatureon disi. Olo, olo. Jala memang molo 100% imana tong da ba, nga boi tong tu angka na asing muse tapargunahon. Olo. Jadi nga denggan be rona Pak Moderator. Jadi ba, asa tasimbuli parpunguanta di bagasan borngin on. Jadi tacanangkan ulaon sapaket, dua ari, ari parjolo patupaonta ma manulangi hulahula, laos sekaligus ma nasida mangupa hita, diihuthon ma muse tu na mambuat saring-saring ni ompunta, dohot pataruhon tu tugu naung tapatupa, habis i tabereng ma annon tingki, jala memang ingkon hata ni natuatua dope annon on, manang na boi dope mambuat tua ni gondang hasuhuton di bagas sadari i, baru marsogotna i ma sude manjalo angka hulahula dohot angka na hombar tusi. Patupaonta ma i di Desember 2023. Anggo tanggalna hurasa ndang pola dope tahatai sonari, boi ma haduan tabuhul tingki na dumenggan tusi. Dohot skema pembiayaan nangkiningan tabaen ma songon berupa tabungan sian pangaranto, sesuai tu daftar ni anggota pomparan ni ompunta Sada Datu sekitar 360 KK, dibaen sekretaris ma i annon songon daftarna, jala taisi ma i tiap bulan. Ba hurala, ba angka hita na parjolo na mangkatai on ba, tor tabaen ma songon contoh. Asa tor tarida disi annon pengisian ni rekening i. Tarida ma hurala songon keputusan di hita, ba mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Anggiat ma dipatulus sangkapta, jala hubege do nangkin sian huta, patupaon ni nasida do tong songon gugu nasida. Paboa na parsidohot do nasida di na mambiayai ulaon on. Alai ba jolo binereng ma jo hasil panen taon on ninna nasida. Jadi artina dua hali nai annon andorang so ulaon panen nasida. Taon on dohot taon 2023. Jadi mangkatai dope nasida annon hera-hera sadia gugu na naeng patupaon nasida per keluarga. Songon na menopang pembiayaan sian pangaranto. Jala na patuduhon hasadaon ni roha nasida. Tarsongon i ma hulala songon rimpunan ni parpunguanta di bagasan borngin on. Jadi ba minggu depan ba hot ma talian rohanta laho mangkatai dope taringot tu ulaonta on asa boi mardalan dohot denggan. Mauliate. Pinasahat ma tu moderator. Mauliate ma di ketua nunga disimpuli, ba sai anggiat ma horas-horas hita, tarlumobi ma tu angkang doli nami sude, angka natuatua nami na mangalehon angka saran na uli na denggan laho padimundimun ni angka rencananta on. Sahali nai sian hami, sian sude hita pomparan ni ompunta Sahala Datu, mandok mauliate godang, sehat-sehat hita, boi sahat hita tu 2023 Desember mangihuthon ulaonta na sipatupaonta. Iba sandiri songon moderator, mauliate godang ma tu sude hita, tarlumobi tu angka hahang doli nami, par Kalimantan, par Jakarta, par Samosir. Tarlumobi ma di ketua dohot sekretaris, dilehon Tuhanta angka hahipason asa anggiat boi muse direncanahon tu sekretaris laho mambaen lembaran baru papunguhon tu anggaran 2023 bulan Desember. Iba sandiri mandok mauliate sahali nai. Horas ma di hita saluhutna, boti ma. Horas. Horas.